ma tahtsin nüüd ütelda seda, et lugupeetavad, kes ma olen Miss Estonia, Mr. Estonia, Eesti topmodell ja topman ja mis Tallinna kaubamärgi omanik jätkuvalt ja see on registreeritud patendiametis, minust ei saa kahjuks üle ega ümber, on küll 2009 või 2010 jäigi selle vaidluse pärast seal vahele, aga ma tahtsin nüüd jõuda ikka selleni, et kodanik Valeri Toompealt, kes eile pani üles oma tennisereketite näituse teletorni. Lavamine on homme. Ja homme palun, kui tahate kell 16. Ja ma pean tegelikult Pärnus minema hoopis selle seniortennise. Okei, ma ei jõua ikka selleni. See on muidugi... Kuule Virtsus ja see on... Kuule, kellele ma räägin sellest? Ma olen seal ise kaks korda see aasta käinud. Ega me raha ja sellest ei ole näed. No nägid. Aga ma olen selle aastaga... Ma ütlen ametlikult kahjuks, et järgmist Miss Estonia võistlust kodanik Kirss ei korralda. See peaks... Ma olen 10 aastat on Miss Estonia kaubamark müügis. Tänavasta kevadel oleks peaaegu tulnud täielik foblaa ja olekski saanud ära müüa ja olekski saanud ära see tahtsid korraldada ja sellepärast ma saatsin kirjad näed nii edasi tagasi. Esimest korda Postimees oleks olnud ajalooline juhus, nad, ma tegin ettepanek paljudele meediale ja Postimehe arendusdirektor vastas, et jah, tema on nõus, ma pakkusin neile esimest korda Miss Estonia valida rahvuslik, Miss Estonia valida internetis. Me oleme küll valinud nii edasi tagasi internetis kõiki tüdrukuid ja nii edasi tagasi, aga et Miss Estonia. Ja ta oligi algul nõus, aga ma ei tea, mis see viga oli. Võibolla ainult see, et järsku ma pakkusin, et 5 meil ja veel siis, et nemad võiks teha kõrvale teise võistuse ja sealt iga nädal võiks vahetada. Ootad, nüüd läheb asi juba liiga kaugele. Ootad, pidupäev. Jah, ma tunnen, et ma olen jälle selle... Tämä on ju missipäev. Just, aga ma tahan nüüd meedia heatahtliku suhtumist ja abi selles mõttes, et härased, mis Estonia kaubamärk on jätkuvalt müügis, ma ei taha midagi enamat, kui tahan lihtsalt oma 25 aasta tööraha. Väga, väga väikse summa ja me jõuame kokkuleppele, aga need peavad olema inimesed, kes teevad sellest meediasündmusi jälle, nagu ta oli eelmisel sajandil ja ma ei ole mitte sentigi andnud alla selles mõttes, mis tähendab kandidaatidega töö. Nad on kõik teinud essee, nad on kõik teinud, nad teeksid praegu teile talendinumbri, mis oleks fantastiline, eks ole? Ja kõik on selleks väga, aga me ei hakka siin lörtsima, ma ei saanud seda posti, ma aluse tegin, aga posti ei saanud valmis ja postitantsunad ei tantsi. No nii, et okei, okay. Et ärased ja prouvad veel kord, Miss Estonia on, ei ole surnud. Noh, öeldakse küll, et kuningas on surnud, elagu kuningas, aga see meedia sündmusena, see kaunis vale aitab kõigil elada ja eriti noortel ja eriti nendel inimestel, kes selle väga, väga raske tiitli tegelikult võidavad, sest kõik alles algab. Tänan teid, lugupeetavad veel kord. Ja ma tahaks väga loota, et järgmine aasta tuleb niisugune suursugune üritus, nii nagu oli see Sakalas, kus ma korraldasin 8 aastat. See on olnud mulle one man show. See te ei kujuta ette, aga ma ei esine ammugi enam, et see ei ole ka tähtis. Okei, aitäh teile. Kas jüri võiks korraks siia tulla veel?